mhm. Da. Ovo je bio primjer kak je Micko potpuno ravnopravna i kak se bojim da mala Mic neće biti jer je plaha. Ne možeš mi jest moje lukice. Zločko. Gle. Malo se glađamo, malo će damo pušem. Megica, a tamo nas naputo gleda Mac. I ti si došla sreća. Kak si smiješna malo. Frka? Kako se naviruje? Malo. Malo frkica, da, nije. Se ti malo pas u duši, čovječe. Loptica je najbolja i sad dvije koskića žanimo. To mi je aktualna maskara, nisam još našla staru, nemoj mu zabiti ispod kauča. Spasi ju Mic Mic. Spasi van. To, bravo! Je! Koji si ti lik, Mic Mic? Sorry, kad te gledam. Čužaka malog. Kaj je ovo bilo? Were you trying to get crazy with this, eh? Don't you know I'm loco? Da, ništa se ne vidi. Mišak mali. Aha, aha, aha,